Manipur Police Control Room dagi thadorakpa cherol amada haukiba pung kunmari asida mafam kharada nongmai kapagi thokdok khara lamdam asida thokhi hairi. Tha sigi tarukta Manipur Police na Bisnupur District ta micham miyam amadi government officials singdagi Sen Khaibada Chennaba Lalhoulup Kcp ki miyoi Ahum Phaba Ngamle Hairi. Makhoidagi live round 4 ga konana 9mm pistol ama Kcp gi demand letter ama mobile phone Ahum two-wheeler gari ama amasung Sen oina lupa lising manga ga chanipan kun phagat khibaga loinana case ama register tawduna makha taba investigation hokre hairi. National Highway 37 amadi National Highway 2 da lamdam asigi tangai fadaba nongmada changdaba yadraba potlam puba gari chahung kun mapan amasung chamaga yangkai mapan hairiba lambi asida apanba yauduna pusilakhi. Makha tana potchai pusilaknaba khudong thiningai oiba mafam kayadasu security force na akanba checksin thaurang lokhatkhi. Manipur gi district pumna makta pamdaba thokdok thoktanabagi damak punna checkpoint chamaga nifu mathoida achat awok sing check tawbada jingnaba jing amasung tamda miyoi punna chaniga taruk phagatuna wahang pahong chathaki hairi. Miyamna semjen chajinba video amadi aranba pauda thajabiganu amasung achumba asengba e pau khangninglabasu mobile number 9233522822 da call tawbiraktuna khangbiranaba yagani. Loinana lakhiba khusu khulai singsu athuba matamda manak nakpa police station natraga lengaki security miyoi singda sinabiyu hainasu Manipur Police Control Room na thadorakpa cherol amada hairi.